ס'דא א שטארקע קשיא. ס'קומט א שבת נחמו, מ'גייט זיך מנחם זיין. אויף וואס פונקטליך? וואס הייסט? געווען תשעה באב און יעצט איז שבת נחמו. אה, די שבת זייגער פשוט קלאפט אזוי אז ס'האט פאריגע וואך געקלאפט שבת חזון, נאכן תשעה באב און יעצט שבת נחמו. וואס גייט פאר דא? ס'עפעס א play? וואס גייט פאר דא? וואס איז די נחמה פאר? משיח איז שוין דא? בית מקדש איז שוין געבויט געווארן, די כהנים טוען שוין די עבודה, אידן זענען שוין אויסגעלייזט פון זייער צרות פון גלות פרעתי, וואס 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 פונקטליך איז די שבת נחמו קען מיר איינער מסביר זיין? איז הערט צו טייערע צוהערערס. ס'דא די באקאנטע ווערטל, די כעלעמער חכמים זענען זיך צוזאמגעקומען דן געווען וואס ס'לייכט מער, צי ס'איז די זון אדער ס'איז די לבנה. מ'האט זיך געטענה'ט ארויף און מ'האט זיך געטענה'ט אראפ, נמנו וגמרו די לבנה לייכט מער. דו ווייסט פארוואס? געב א קוק, קוק ארויף אין הימל, ס'איז טונקל, און דא האסטו עפעס א ליכטיגקייט, די לבנה, ס'מאכט ליכטיג. אה! אוודאי די לבנה איז ליכטיגער ווי די זון, ווייל ס'איז טונקל אינדרויסן און קוק ער מאכט ליכטיג. די זון? ס'איז סיי ווי סיי ליכטיג. מאכט ער נאך ליכטיגער, ס'איז סיי ווי סיי ליכטיג. פיין, ס'איז א פיינע ווערטל אבער עפעס ליגט דא זייער טיף באגראבן אין דעם ווערטל. כדי צו איינזען ליכטיגקייט דארפסטו וויסן אז ס'איז טונקל. פשט איז, די יתרון האור מן החושך, די חידוש פון די ליכטיגקייט איז נאר אויב דו האסט איינגעזען פארדעם אז ס'איז טונקל. מ'קען נישט צוגיין צו ליכטיגקייט פאר מ'זעט איין אז ס'איז דא טונקלקייט. ס'איז דא א טונקלקייט, ס'איז דא א גלות, א שווערע גלות, מענטשן מאכן מיט אסאך, ברוחניות, בגשמיות, און וויאזוי ס'זאל נאר זיין, מיט געזונט און מיט נחת, ס'איז דא אסאך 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 טונקלקייט. כדי צו קענען זיך מנחם זיין ווען ס'איז טונקל, דארף מען קענען איינזען קודם אז ס'איז טונקל. און דאס איז א יסוד גדול וואס מענטשן האבן טעותים. מענטשן מאכן מיט, זיי האבן שוועריגקייטן. די גרינגסטע וועג, די דרך לא דרך, איז לויף אוועק, ס'איז קיינמאל נישט געשען, קיינער ווייסט נישט, קיינער זעט נישט, קיינער רעדט נישט, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט דא, כאילו לא היה, מאך א שתיקה פון די גאנצע זאך, איי דו ליידסט דערפאר? איי ס'איז דיך אזוי שווער? האק א לעבן, לאז אפ! ווי זאגט יענער, מיש איבער א page, גאנגען ווייטער. מענטשן ווערן פארווייטאגט פון מענטשן. זיי זיצן מיט ווייטאג. מענטשן האבן זיי געזאגט זאכן, מענטשן האבן זיי אוועקגעמאכט, מענטשן האבן זיי אויסגעשפילט, סיי מיט געלט, סיי מיט אנדערע זאכן, ס'טוט וויי. זיי א מוחל. לאז זיך אפ, ס'גוט, ער האט גארנישט געוואלט, ער האט גארנישט געמיינט. איין מינוט, איך האב ווייטאג, ס'טוט מיך וויי. טייערע צוהערערס, מ'איז געוואוינט צו זאגן אהרן איז געווען אוהב שלום ורודף שלום, יעדער איינער ווייסט איין זאך, ער איז געגאנגען צו דעם חבר, ער האט אים געזאגט הער מיך צו, איך האב נעכטן גערעדט צו ראובן, און ראובן זאגט מיך אז ער וויל מאכן שלום מיט דיך, ווילסטו אים מוחל זיין? אה, ראובן וויל מאכן שלום מיט מיך? okay יא, איך שמעון איך בין אים מוחל! נאך איז ער געלאפן שנעל צו ראובן, כ'האב גערעדט צו שמעון, און שמעון האט געזאגט ער וויל דיך איבערבעטן, ער וויל דיך איבערבעטן, ביסטו מוחל? יא, פיין, מ'האט זיך געטראפן און געמאכט שלום. טייערע צוהערער, ס'איז א טעות העולם, איך האב נאכגעקוקט, ס'איז אבות דרבי נתן, און אבות דרבי נתן זאגט ער ווערטער וואס קיינער נוצט נישט, מ'האט עפעס פארגעסן פון די ווערטער, כ'ווייס נישט פארוואס. יא, ער איז געגאנגען צו ראובן זאגן אז שמעון וויל דיך מוחל זיין, אבער עס שטייט עפעס ווערטער אזוי, קוקטס אריין אין אבות דרבי נתן פרק שנים עשר משנה ג' שטייט די ווערטער וישב אצל אחד מהם ער האט זיך אוועקגעזעצט מיט יענעם און ער האט אים געזאגט טאקע יא דיין חבר וויל דיך מוחל זיין אבער עס שטייט דארט נאך ווערטער שטייט ווערטער אזוי הוא יושב אצלו אהרן איז געזיצן ביי די ראובן עד שמסיר קנאה מלבו ביז ער האט ארויסגענומען די קנאה פון זיין הארץ. פשט איז, ער האט אים נישט סתם געהייסן זיי א מוחל ווייל ראובן וויל דיך מוחל זיין ווייל שמעון וויל דיך מוחל זיין. ער האט זיכער געמאכט אז פאר מען קומט צו צו די נחמה צו די מחילה, איז געווען פאר דעם איין זאך מסיר קנאה מלבו. ער האט ארויסגענומען די קנאה פון הארץ, ער האט אים אויסגעהערט, ער האט אים אויסגעהערט זיין צובראכענע הארץ האט אים וויי געטון, ער האט דאך געהאט געפילן, יענער האט דאך אים בא'עוול'ט, יענער האט דאך אים אויסגעשפילט, הער אים אויס, לשיטתו איז ער זייער פארווייטאגט. מעג ער זיך נישט אויסרעדן? מעג ער נישט זאגן וואס טוט אים וויי? מען קען נישט סתם אזוי גיין זיי מוחל, ס'טוט וויי, ביסט בארעכטיגט ס'זאל דיך וויי טון, ביסט נישט בארעכטיגט צו האלטן די שנאה, יא, לא תשנא אחיך בלבבך, וויל ער דען אים נישט מוחל זיין? וויל ער נישט לעבן גוט מיט אים? ס'טוט דאך אים אבער אזוי וויי, ווער קוקט אויף זיין ווייטאג? זיי מוחל, ס'גוט, ס'איז שוין געווען אהרן הכהן אוהב שלום ואוהב שלום גאנגען זיי מוחל. איין מינוט, וואס איז מיט מיינע געפילן? איך בין א מענטש, ניין? איך האב פיזישע געפילן. שכל פארשטיי איך וואס דו זאגסט. א מינוט קען איך זיך אפגעבן מיט מיינע געפילן אזוי קענען דיך מוחל זיין? אהרן הכהן געווען אוהב שלום ורודף שלום, ער איז געגאנגען פון ראובן צו שמעון און ער געזיצן מיט ראובן און ער געזיצן מיט שמעון און ער האט אויסגעהערט זיין ווייטאג, ס'איז געווען מסר קנאה מן לבו, יעצט האט ער געגאנגען גיין צו די נעקסטע מציאות מוחל צו זיין זיין חבר. און דאס איז די יסוד היסודות וואס ליגט דא באגראבן אין דעם שבת נחמו. כדי צוצוקומען צו דער נחמי נחמי עמי, וואס בעצם דאס איז די נחמה וואס מען לעבט דא אין גלות, יעדער איינער אין זיין גלות זוכט נחמה, ער וויל צוקומען צו זען די גוטסקייט, דארפסטו א מינוט זען וואס טוט דיך וויי, וואס מאכסטו מיט, וואס איז דיך שווער, מ'איז געזיצן תשעה באב אויפן ערד, מ'האט געזאגט דעם קינות, מ'האט געזען וואס פעלט אונז פונעם בית המקדש, ס'פעלט אונז די שכינה, ס'פעלט אונז די השראת השכינה, ס'פעלט אונז די השראת השכינה אין ביי יעדעם איינעם, און מ'האט איינגעזען וואס פעלט יעצט, כ'האב געגעבן אביסל צייט פאר די ווייטאג, כ'האב געפילט די ווייטאג, כ'האב געפילט וואס פעלט מיך, יעצט קענסטו קומען צו די נחמה. און די נחמה איז נישט נאר שבת נחמו, די נחמה איז די גאנצע יאר פון יעצט און ווייטער, נישט נאר די ז' דנחמתא, דאס איז די הפטורה וואס מען זאגט, אבער ווי אזוי לעבט מען אין גלות? אין גלות לעבט מען ווען מען זעט איין אז ס'איז דא נחמה אין די גלות, ס'איז דא גוטס, דער באשעפער איז מיט דיך יעדע רגע און יעדע מינוט. צוצוקומען צו די הארה, צוצוקומען צו די ליכטיגקייט, דארפסטו א מינוט וויסן פון וואו דו קומסט, דארפסט וויסן וואס ס'פעלט דיך, עסטו appreciate ן, עסטו איינזען די נחמה וואס דער אייבערשטער געבט דיך. כ'האב געגעבן א היטש פאר איינעם תשעה באב, ער האט זיך געמוטשעט ס'איז געווען הייס און ער האט זיך געשלעפט צום סוף טאג, געפאסט, און כ'האב אזא הנאה געהאט, זאג איך אז דו באצאל מיט א ווארט, קוק אריין אין מהריד פרשת דברים, ס'איז עפעס אביסל אביסל א לענגערע ווארט, אבער דארט ברענגט ער פון זיין זיידע פון ערשטע בעלזער רב, בעלזער רב האט געזאגט שתרחמני עוד בגלותי, מען בעט פון אייבערשטן זאל אריינלייגן רחמנות נאך ווען מען איז אין גלות, פשט איז, כ'האב אפגעלערנט די ווארט אזוי, ווען דו זעסט איין דיין גלות, קענסטו זאגן פארן אייבערשטן געב מיך עפעס שתרחמני עוד, געב מיך עפעס רחמנות, איך וויל איינזען דיין רחמנות. דאס מ'זאגט פרייטאג צונאכטס, שתרחמני עוד בגלותי, די אייבערשטער זיינס, לייג אריין רחמנות ווען איך זע איין מיין גלות, יעצט קען איך צוקומען צו איינזען דיין רחמנות, צו איינזען די ליכטיגקייט וואס איז דא, אונז האבן געפילן, אונז האבן שוועריגקייטן, כדי זיך צו קענען אפגעבן און איינזען די גוטע זאכן, מוז מען זיך א רגע אפגעבן מיט די פיזישע געפילן, און יעצט קען מען קומען צו די נחמה. איז טייערע צוהערערס, א מורא'דיגע מעשה, איז געווען א חודש צוריק, די אייבערשטער האט מזכה געווען די מעשה אנקומען צו מיר, איך האב עס מברר געווען פון די ערשטע האנט, זיצט זיך א אידישע מאמע אין אם בישראל אין שיכון סקווער, זי האט געהאט איר ערשטע קינד צום גוטן, זי זיצט זיך און זי טראכט, וואס טראכט זי? זי קוקט צוריק איר לעבן. זי האט געהאט זייער א שווערע לעבן. זי איז נעבעך געווארן א יתומה ביי 12 יאר אלט. וואס האט זי געטון? זי איז געווארן א יתומה. ס'איז געווען וואס ס'איז געווען. און אזוי מ'האט פרי געשמועסט, דרך לא דרך. מ'גייט האקן א לעבן. מ'גייט פארגעסן. מ'גייט איבערמישן די page. נישט איבער די page. און ס'איז אויסגעקומען אז דורך אירע גאנצע לעבן, ביז די חתונה, אין די חתונה, און נאך די חתונה, האט זי פון איין זאך געארבעט זייער שווער, צו פארגעסן אמאל אז זי געהאט א מאמע. אבער ס'קומט א מינוט און ס' hit. זי זיצט דא מיט א קינד אין די האנט, א יונגעלע, און זי טראכט צו זיך, איך האב נישט קיין מאמע, איך האב נישט א מאמע אהיים צו גיין, און זי זאגט זיך אזוי, ווען איך וואלט כאטשיג געהאט א מיידעלע, וואלט איך געקענט געבן א נאמען נאך מיין מאמע, וואלט איך כאטש זיך געקענט מנחם זיין מיט מיין מאמע. כ'האב געהאט א יונגעלע. מאמי, ביסט מיט מיך? דו ווייסט אז איך האב געהאט א קינד? דו share סט מיין שמחה? ביסט מיט מיך מיט מיין שמחה? מאמי, איך וויל דיך פילן. מאמי, איך וויל וויסן אז דו ווייסט איך האב געהאט א קינד. יא, ס'פעלט מיר א מאמע צום ערשטן מאל אין לעבן. און די טעלעפאן קלינגט. א פרעמדע number, זי הייבט נישט אויף. אבער ס'קומט איינמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל. הייבט מען אויף. אויפן אנדערע זייט איז איינער א ביזנעסמאן, ער זאגט ער וואוינט אין לעיקוואוד, און ער פרעגט צו זי איז אפשר די פרוי מיטן נאמען, געזאגט די נאמען פון דעם פרוי, און זי ענטפערט יא, וואס ווילט איר פון מיך? זאגט ער אזוי, איך זיץ דא אויף א פליגער, לעבן מיר זיצט א פרוי, א אידישע פרוי וואס פירט זיך נישט אויף ערליך, זי הייסט שערן, דאס איז איר עכטע נאמען, זי הייסט שערן. שערן זאגט מיך אז זי זוכט דיך שוין פאר דריי יאר. וואס האט שערן מיט מיך? וואס זוכט זי מיך? זי געטראפן א סידור מיט דיין נאמען און זי וויל דיך צוריקגעבן. און אין די סידור געשטאנען א number. זי רופט די number שוין אפאר מאל פאר די לעצטע דריי יאר, זי קומט אין ערגעץ נישט אן, און זי קומט צו מיר דא אויפן פליגער, זי זעט א איד, פרעגט זי מיך צו איך קען אפשר די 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 פרוי מיט די נאמען, צו איך קען איר העלפן טרעפן די נאמען, ווייל זי זאגט אז זי איז א איד, און זי גענומען די מצוה פאר איר לעבן צוריקצוגעבן, זי ווייסט אז ס'איז דא אזאך ווי השבת אבידה, צוריקצוגעבן א סידור פאר וועם ס'באלאנגט, און זי גייט נישט רוען ביז זי גייט טרעפן די מיידל, זי האט נישט געהאט אסאך opportunity צו לאזן א בית מדרש אין פלארידע, ניין ניין, זי וויל עס געבן פאר די מיידל. so איז דאס דיין סידור? פרעגט די ווייבל צו די סידור איז pink. יא! זאגט די ווייבל, ס'איז מיין סידור, כ'האב דאס באקומען פון מיין מאמע אלס יונגע מיידעלע, ס'איז מיין סידור. יא? okay. אפשר געסטו מיך די אדרעס וואו מ'קען דיך טרעפן, ווייל כ'וויל דיך עס אריבערברענגען. מיין אדרעס איז די די אדרעס, קענסט עס אריבערברענגען, כ'גיי זיין אינדערהיים פון אם בישראל אין אפאר טעג ארום, דעמאלטס קענסטו עס ברענגען. מ'לייגט אראפ די טעלעפאן. די ווייבל טראכט, טייערע מאמע, מאמי ביסט מיט מיך? איך האב דיך געוואלט פילן, איך האב געוואלט וויסן פון דיך. דא באקום איך א phone call, דיין סידור וואס דו האסט מיר געקויפט אלס קליין מיידעלע, דאס איז אזא חשוב'ע סידור פאר מיך, דאס איז מיין קשר וואס איך האב מיט דיך, וואס איך געדענק פון דיך. אוודאי האלטסטו מיט מיין שמחה. אוודאי ביסטו מיט מיך. און די די טאג וואס זי האט אפגעמאכט מיט אים איז ער אראפגעקומען און אריבערגעברענגט דעם סידור און מיטגעברענגט א baby present פון די שערן וואס זי געגעבן פאר די ניי געבוירענע קינד. זאגט מיך די ווייבל, ס'איז נישט פון שערן, ס'איז פון מיין מאמע די baby present. כ'האב באקומען א baby present. כ'האב באקומען מיין מאמע ביי מיך אין שטוב מיטצוהאלטן מיין שמחה. אבער טייערע צוהערערס, וואס ליגט אין די מעשה נאך טיפער? ווען די שערן טרעפט איר פאר דריי יאר צוריק און געבט איר צוריק די סידור ווען זי האט נאכנישט געוואלט וויסן פון איר מאמע, וואס וואלט זי געטון מיט די סידור? ס'קען אפילו זיין געלייגט אין שמות. יעצט וויל איך נישט, כ'האב נישט געהאט קיין מאמע, ס'גוט, ס'איז נישט דא, כ'האב נישט קיין צער, כ'האב נישט גארנישט. כדי מחשיב צו זיין דעם סידור, מחשיב צו זיין די קשר מיט איר מאמע האט זי געדארפט פילן דעם צער. זי דארף פילן אז איר מאמע איז נישט מיט איר, כדי צו קענען באקומען די נחמה אז מאמי יא דו ביסט מיט מיך און דו האסט א קשר מיט מיך און דו האלטסט מיט מיין שמחה און איך האב דא דיין סידור. טייערע צוהערערס, שבת נחמו, מען גייט זיך מנחם זיין, דער אייבערשטער זאגט נחמו נחמו עמי, די נביאים, די מנהיגי הדור זאלן מנחם זיין כלל ישראל, אבער דאס קומט נאר נאכדעם וואס מען זעט איין וואס פעלט אונז, סיי די גלות כללי און סיי די גלות פרטי, געב צייט פאר דיין צער, געב צייט וואס פעלט דיך, זע איין וואס פעלט דיך, וועסטו קענען דארטן זען מתוך צרה עם ציון פדרסה וכה, דו קענסט דארטן זען די נחמה ווען דו וועסט זען וואס פעלט דיך, ווייל אין דעם ליגט די ישועת השם, שתרחמני עוד בגלותי, די רחמנות פון אייבערשטן ליגט אין די גלות וואס מען גייט דורך. אפשר העלפן א לעכטיגן שבת נחמו, און זאל שוין קומען די נחמות ציון ועיריה, אז דער אייבערשטער זאל אונז שוין אויסלייזן פון גלות.